Bismillahirrahmanirrahim. Jalan mengamalkan ma'rifatul zat, yaitu yang keempat, yaitu baqa billah. Nah, ta'rif baqa billah pada istilah ahlu tasawuf yaitu dilihat oleh hamba qaimullah atau berdiri Allah subhanahu wa ta'ala, atau mewujudullah subhanahu wa ta'ala atas segala sesuatu. Nah, artinya baqa billah itu secara pandang daripada maksud daripada baqa billah untuk pengenalannya secara istilah ahli orang tasawuf itu disebut dilihat oleh hamba berdiri dengan Allah atau wujud dengan Allah atas segala sesuatu itu tadi. Nah, jadi hadiahnya itu tadi. Napa aja nang dipandangnya, nang dilihatnya, nang didengarnya, yaitu kada lain daripada Allah Ta'ala, kada lain daripada kebesaran dan kemuliaan Allah. Nah, itu kalau seseorang tadi memasuki daripada maqam baqa billah. Nah, orang baqa billah itu dikatakan sadar kada jua, tiada sadar kada jua. Nah, dalam artian nang kaya apa malakat di pikirannya, di hatinya hanya Allah, nang digenangnya hanya Allah. Nah, jadi ratan apa jua pun nang dikerjakannya tiada lepas dengan Allah. Selalu nang dilihatnya, nang dipandangnya hanya Allah dalam hal apapun yang inya kerjakan. Nah, itu nah bida lawan orang fana fillah. Nah, kalau orang fana fillah itu hal sesuatu daripada dirinya dan sekaliannya nang ada di alam semesta ini tadi kada ada lain selain pada Allah, tenggelam semuanya daripada nang mazhar ini dan timbul hal sesuatu daripada nang ghaibiyah tadi daripada nang Allah Ta'ala. Jadi nang ada hanya Allah. Di situ bedanya antara fana lawan baqa. Nah, bahkan dirinya pun tiada dikenalnya, nang dikenalnya, nang diketahuinya hanya Allah. Itu orang fana. Nah, kalau orang baqa itu dalam hal tiap sesuatu nang dikerjakannya, nang dilihatnya, nang didengarnya, lalu apapun urusannya, yaitu kada lepas dengan Allah. Dianya tetap, artinya nang kaya biasa aja. Nah, kayak kebanyakan orang biasanya, tapi pikiran dan hatinya selalu cenderung kepada Allah. Nah, ini bedanya. Nah, karena tarif orang fana itu menghilangkan nang ada dan menimbulkan nang tiada dilihat lawan kasat mata. Nah, hilang sesuatu nang ada artinya nang ada di alam semesta tadi tenggelam. Nah, menimbulkan sesuatu nang tiada pada pandangan mata, yaitu daripada pandangan ghaibiyah.
Nah, menimbulkan daripada nang tiada, yaitu Allah. Nah, jadi mazhar melihat gitu. Nah, itu orang panah. Nah, dilihatnya hanya Allah. Nah, semuanya dari titik di situ tenggelam dengan asma Allah. Kalau orang baka itu tadi dimanapun tempat berhadap tujuan, nah itu kada lepas sudut pandangnya dengan Allah. Artinya apa? Kada berjauhan lawan Allah, napa aja nang digawinya. Nah, ibarat di ayat Quran, fa in tawallau fasamma wajhullah. Artinya di mana aja berhadap, di sana ada zat Allah. Nih tata. Nah, kalau orang panah, kullu syai'in halikun illa wajhah. Nah, itu gidanya. Di orang panah tadi tiap-tiap sesuatu itu hancur, tenggelam. Nah, illa wajah, melainkan zat Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Nah, itu aja nang dikalinya lagi. Nah, zat Allah dalam sudut pandangnya. Nah, kalau orang baka artinya di mana aja berhadap, nah kada lepas lawan Allah, lawan zat Allah. Wallahu bikulli syai'in muhit. Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sesuatu yaitu meliputi tadi deh. Nah, ini bedanya dah. Nah, jadi kalau orang panah itu kedepinandu lagi mendapati panah ini, bila orang pun mendapati itu sadang sudah bagi orang yang tahu. Nah, masuk akan ke kamar, kunci habis, bisa lihat akan sampainya tuntong. Bila ini bagi tahu dikunci di dalam, nah nih bukai berarti tuntong dah, nyar buka, kayaknya lupa pulang, masuk akan pulang. Nah, nangalihnya bila kada dimasukkan ke dalam kamar, ingat bisa kada ingat, berpakaian bisa kada ingat. Nah itu tuh nya orang lupa pak lawan dirinya, nang hanya ada lawan Allah itu dah. Jadi kada tahu napa-napa. Nah, kada tahu lagi apa-apa hitungannya. Itu orang panah. Amun diunjuki duit menyambut bisa membedakan nang hijau lawan nang habang. Nah, habang aja jahendak tuk papanaan ngarannya. Nah, itu atau dipapanaakan ngarannya itu. Orang panah kada tahu lagi. Nih hendak makan, nih iwak ayam, ini iwak taring. Nama nabian hendak menyuap, bepada orang panah. Nah, orang keasikan lawan Allah nih. Nah, artinya nah bakacak parut, sakit parut nih. Nah, lapar. Menjoki makanan nang dipilihnya iwak ayam pinando ngarannya. Nah, kisah aja panahnya. Kalau orang panah ada lagi istilah pinandu itu. Nah, bahkan apa babayata suap pun makanan nyampe kanyang. Kenapa? Karena kanyangnya tadi dengan Allah sudah. Nah, serta suap pejah si kanyang. Ini bepada panah, 3 piring habis.
Nah, ningalayan panah kenyamanan ngarannya. Nah itu tuh bedanya tuh. Nah kadada lagi bila orang panah tuh mencari kenyamanan di dunia, ada lagi nang ada ditujunya kepada Allah, itu aja lawan Allah aja lagi nang ditujunya. Nah asiknya tuh lawan Allah aja lagi. Nah bila sampai nangka itu masuk akan pulang ke kamar bila sawat tenggelam tuh. Nah ini dahulu pernah guru di Martapura, guru Jarakasih dahulu. Nah kuitan Sidin masih hidup nih, masih masuk tutuhan di Martapura lagi. Nah jadi Jarkuitan Sidin masih hidup nih nabi binian. Guru Jarakasih itu di Sidin nengka itu tadi kurang lebih 2 tahun. 2 tahun di Sidin dari itu. Nah artinya apa? Dibawa ke dalam kamar, rumah dikunci, tak buka sedikit aja udah tuh mengapung hendak keluar berjalan. Nah maka nikah ada berpakaian jadi ini nengalih ini kurang luar nang memberi maras. Nah jadi nampak kunci kuitan paham kunci ya. Nah bila dipandiri Allah, nah bila dipandiri mesti jawabannya Allah, itu aja. Dimasukkan ke kamar nang sudah berkunci bisa terbuka, ujar kuitan Sidin itu. Nang sudah dikunci itu kamar tadi kadada lagi istilah celah lubang tadi teteh. Tambus dinding itu tadi bukan tambus hancur. Mun tambus hancur tuh direnja ngarannya. Nah tambus di Sidin tadi. Nanti kuitan Sidin begisah selama 2 tahun tak buka lawang luar. Jaka kada para kelawang di Sidin aku berdiam. Kira-kira keluar udah pada rumah. Napa sakilan lebih betisnya ini di atas pada lantai. Artinya ini napa? Nah mengapung lawang nih kayak orang terabang aja lagi daripada napa patannya. Nah tapi kuitan paham. Nah orang menjalani suluk dari teh perjalanan nang menghadap kepada Allah, nang mendapati panapillah. Nah selama 2 tahun sesudah itu lalu ada sadar. Ada sadarnya. Nah mulai itu tadi teteh Sidin ini kawa dipandiri. Iya nama ngarang kitab Sidinnya kurang lebih sajari kayak ini nah kitab tuh. Nah nanti karang masalah ilmu kebatinan aja nang didapat daripada dalam pelajaran panah billah. Nah napa pas wayah tuntung itu tadi kebakaran rumah Sidinnya sampai kampung tadi habis terbakar. Nah napa kabar kitab nang ditulis tadi tertinggal tuntung apinya habis nih terbakar. Kitab nih tuh hangit aja kada nang ditulis Sidin. Nah jadi salah satu karamahnya tuh jadi datang daripada salah satu
ada di Hadrami yang mengatakan lawan Sidin itu wali Allah Abdal. Nah, kenapa? Karena ciri daripada Allah Abdal itu kada bisi anak. Nah, sampai 3 bisi bini kada beranak Sidin. Nyata ai bipai aja. Sidin kada beranak, nang beranak bini tu halabio. Nah, perjalanan orang suluk ini harus paham. Makanya tadi mun kawa mengaji itu bini mengaji, kita mengaji. Jadi mun inya nang panah salah satunya seikung paham. Nah itu Nah kalau nya dibaka harus pada panah tadi taruhnya pada panah yaitu dibaka tadi. Nah, kenapa? Karena dibaka ini perjalanan sesudah panah billah. Orang kada bisa masuk di makam baka kecuali meliwati panah billah dahulu. Nah itu dah. Nah, makanya semalam orang mendapati panah dengan Allah itu bisa mendapati dalam beberapa menit dapat sudah. Nah, bisa aja itu tadi atau sejam. Betul kada suha lagi panah tapi terus perjalanannya dapat aja sudah itu tadi. Nah, amunnya nang paling lawas itu iya nang seumur hidup itu majuzuk. Kebiasaan kayak itu tadi gurunya artinya apa? Nang kadeda. Nah, atau gurunya nang kada mencabut melihat takanan aja. Nah, kalau ada guru pembimbingnya itu kada mau seumur hidup. Nah, kada mau itu tadi teh. Nah kecuali nak ampun diri nang hendak kayak tetap. Nah itu bedanya. Nah karena perjalanan orang panah itu perjalanan nang ringkas. Artinya apa? Jaka bahasa kita tadi dari perjalanan suluk untuk menuju kepada Allah, mendapati seseorang sampai di panah billah. Nah itu perjalanan artinya nang ringkas. Cakap bahasa kita di situ tadi inya direndamnya pandangannya lawan Allah aja. Kada lagi terus lagi dalam perjalanan itu tadi. Nah itu khusus untuk dirinya aja. Kada kawannya nyampaikan lawan orang. Nah kada kawah itu tadi. Nah ini itu cara bahasanya menuju lawan Allah itu jalan mahantas itu tadi. Nah kalau orang perjalanan ahli sufi itu mesti melewati daripada panah billah. Artinya sudah mendapati panah sekabaka billah kaitatah. Nah untuk orang alu sufi terus ke bakabillah. Nah artinya kada tersatu di situ. Nah jadi napa hari-harinya nang kaya apa kebiasaan nang kaya orang banyak. Nah ini bedanya antara panah lawan baka. Berkata setengah arif billah al-baqau ayyakuna minallah lillah billah. Artinya baka ialah bahwa seorang berkeyakinan dari iradat dan kudrat Allah Subhanahu wa taala semuanya
nya milik Allah, kepunyaan Allah, dan semuanya makhluk dengan Allah Ta'ala. Nah, artinya apa? Diciptakan oleh Allah. Maksud dengan minallah ialah dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian yang dilakukan di alam ini perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadikan kamu dan yang memperbuat amal-amal kamu tadi. Nah, ini orang bapak kayak itu. Kada lepas lawan Allah, sudut pandangnya mesti ke situ. Nah, makanya kaina di situ ada nang ulun ijazahkan tuh supaya muttasil dalam syuhud pian tadi nang pajangan minggu dudi itu ada sanad gasan nang pian syuhud lawan sesuatu. Nah, supaya imtisal terhubung kepada Rasulullah sampai kanu Allah Ta'ala, insyaallah. Nah, ngalih itu dicari. Nah, sanad musahadah tuh ngalih dicari itu. Nyemu salsal itu tadi. Nah, jadi apa aja nang pian gawi, pian laksanakan, pian perbuat, mesti orang pian nang tadi menjalani di jalan baqa billah kada lepas lawan Allah. Nah, kenapa? Karena sudah terdahulu kesemuanya dari Allah. Nah, itu tadi. Baik wujudnya, baik asmanya, baik sifatnya, dan baik kelakuannya, kada lepas daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kada lepas daripada af'al Allah, kada lepas daripada sifat Allah, dan kada lepas daripada asma Allah, dan kada lepas juga daripada sirnya Allah itu. Nah, kayak apa mengamalkannya? Jadi cara mengamalihakannya piannya apa aja nang pian pandang, baik buruk batiniah piannya tatap suhud lawan Allah habis gitu. Nah, kakana amuk bahasanya nih, hendak bertagih ini itu. Nah, tatap suhudnya lawan Allah. Ngapa nang ditagihnya? Pas sajakah kaitan. Nah, bila nang ditagihnya memang nang diperluakannya, bahasanya nih, kita ada unjuk. Nah, jadi kita namanya nyaring di situ, suhudnya tetap lawan Allah. Bila nang ditagihnya pacangan nang membahayakannya, nah, gugur kasyara, tapi suhudnya tetap lawan Allah mau uji kita. Nah, lawan kelakuan kakanak tadi dalam artian bahasa kasarnya Allah menggayai lawan kitanya pinando kadah kaitan. Nah, cakap bahasanya ya Allah nih aku pangumpat berupa di kakanak nih bamuk-amuk pinando kadenya. Nah, itu bahasanya.
Mbah kalakuannya kada lain pada kalakuanku, gawiannya kada lain pada gawianku, nang ampun kehendak tadi kada lain pada aku, dan inya kawa kuasa ka itu pun kada lain pada aku jua nang ampun kuasa ya Allah. Nah, napa nang ditagihnya kada dah bahasanya nih nang kada mempatnya bahkan nang membahayakan lawaninya. Apa pandangan kuitannya? Nah, kuitannya mesti memandang secara syarah. Artinya napa? Ini membahayakan lawan kekanak ini. Nah, kada boleh inya nih. Nah, tapi kitanya jangan kasar. Napa? Jangan sangkal, jangan sarik. Sudut pandangannya tetap lawan Allah. Allah artinya menggayai lawan kitanya di situ lah. Nah, kuring aja udah ikam bahaya itu tadi kadang dia amuk begulung-gulung apalah jarang pang wahid mendahulu begulung turun ke tanah. Namun wahid ini dia lagi begulung gitu. Nah, jarang begulung itu lagi itu dahulu aja. Begulung di tanah, datang kuitan pakai kayu bepangke, buka laluan, tuh ulun dahulu. Nah, ini dia lagi. Nah, angka 11 saja jarang kelihatan wah ini membahari rancak. Calimut kamu ha. Nanti jatuh kasturi. Bulik ke rumah banyak dapat kasturi, pukuli ulik witan. Bila banyak, sini nah mau pasakan jakuitan. Bila sedikit ini muyak benar nih berigit-rigit awak takut aja. Bila sedikit, pukuli. Bila banyak ada. Nah, wah ini tidak lagi dah kanak tadi teh. Palingan bila mau habis kota jane. Itu aja. Ini nangalihnya. Anyar bebaya bisa beruduk itu main HP juga. Ngacau. Aduh. Ini nangalih bener. Mainannya lain. Nah, jadi sudut pandang kita syuhudnya kayak itu. Nah, jangan sangkal tadi tuh. Kenapa Allah menggayai laut kita? Nah, jangan juga dikabulakan. Mencagir membahayakan niat kayak itu tah. Nah, bahasanya agar membahayakan niat lainnya parlo. Kenapa? Syara berjalan pulang di situ. Hati jangan sangka kurihing aja. Jadi dinasihati ini pian tersalah. Nah ini aja menanak digawe amun piannya nih memakai ini naik ke sini gugur pajangan. Nah baman naik pohon orangnya halus tadi teh atau imbah hujan jangan diberiakan. Nah kalau pina gugur bolehlah besarek boleh, tapi inggit muntung aja dalam hati jangan sampai. Nah namun kayak itu aja kada apa-apa aja besarek. Ucapan ingatakan pulang bela besarek. Ini sekali besarek ucapan umah. Nah umah aja. Dasar bungol jangan ini nangali bulat. Mbah nang malah jari kena kitanya seorang menyinya kabul bungulnya lapah melajari. Apalagi tambuk bah kada mau pecah.
Ada bau pacangan nang jadi sasambatan itu tuh beingat kitanya. Nah balik aja pintarnya. Ayo ada boleh pintarna di situ gugur ikam kayaknya ikam seorang nama arit. Nah nang sakitnya nah itu ngaran nang sarik tibi aja ada tahu lagi napa aja tak keluar. Ngalih lagi berpikiran ini bila sarik itu di luar perasa kitanya. Kenapa mati di luar perasa kitanya? Karena itu nang dari Allah Ta'ala. Kadakawa kita mengendalikan nang di situ kita nang berlindung lawan Allah. Artinya apa? Ya Allah, jangan pian kuasakan sarik ulun dan kehendak ulun ini tadi nang membahayakan pada nang lainnya dan diri ulun tadi. Palihara. Nah, kan sampai ke itu aja tuh minta lindungan. Nah, artinya apa? Nampak artinya Allah nang ampun kuasa. Nah buktinya apa? Kita sarik bisa kadakawa merem. Nah artinya apa? Tunjulan dari dalam itu tak dorongan dari nang di dalam dari titik. Nah dari nang di dalam tadi mesti di situ dari kehendak dan kuasanya nang dari Allah nang menyampaikan kepada makhluknya sehingga makhluknya tadi tiada kuasa bagi dirinya untuk menyetupnya itu tadi. Nah jadi nampak di situ tuh. Kalau nang waktu sadar tadi nang berjalan bergerak nah semuanya tadi aku ampunnya aku gawiannya. Nah itu tadi. Nah tapi di luar kesadaran kelihatan kesemuanya adalah pas dari Allah itu tadi. Nah contohnya apa? Buring. Orang guring tuh napa kausikan bini gugur di renjang napa tinjaknya. Nah ini kada berbalikannya laki sakit gigi berputarnya pak gane tidak lagi kasakitan ini disariki kada kawah orangnya guring mengaruh. Siapa nampun geraknya itu tadi amun kada lawan Allah Ta'ala nampun kehendak pun gerak. Nah coba jah kita nampun gerak. Nah contohnya apa? Buring ayaman bila kada amuk kanang sekong tadi nang kena tinjak tadi. Yalah. Nah itu bahasanya ta. Nah jadi nang kuasa na ampun garak ada lain pada Allah itu. Nah di situ kita minta peliharakan, minta jagakan lawan Allah supaya gerak-gerik diam kita tadi diarahkan Allah nang pas nang bujur nang kada tasalah kaita. Nah baik itu gerak jasad atau gerak hati tadi teh. Nah, jadi kada kawa juga, mun kada dipeliharakannya ada kawa. Nah, jadi sudut pandangnya tuh kanu Allah. Amuninya nang betagih nang pas saja akan neh. Nah, atau umanya pas saja dari itu. Nah, nang dipandang tadi tetap lawan Allah. Artinya apa? Amun duitnya kadada, bendanya kadada nih. Nanti hendakinya tadi berdoa. Ya Allah, ini pian yang menyuruh ulun. Supaya itu tadi kabul. Ini pian yang menghendaki. Nah, supaya ulun beisi itu tadi. Maka apa? Kabulakan ya Allah. Nah,
Kenapa? Walaupun pian berpandang daripada wujud daripada makhluk pian, tapi pian pinandukan diri ulun dengan piannya tadi ya Allah. Nah, sehingga ulun paham artinya bahwasanya ini pian yang menyuruh meminta. Habis. Nah, kayak apa kata-katanya tadi pian nih, ulangin nih. Tuh keluar seorang cari kata-kata. Nangalinnya pakadah nak diulah duaan tuh. Bisa-bisa aja lagi. Nah. Kayak nanti tuh aja nanti ulang-ulang. Nanti caranya kayak tetah. Nah, jadi orang dulu lagi bini kada mau bersangkalan, kada mau besarikan, cariknya di luar aja. Bila sudah pinando, wah ranai laluan. Nah, nyeneng alih tuh mau besarikan tuh ratan kada pinando ini tuh tetah. Mun ratan pinando ranainya. Nah, itu jelasnya tuh. Kaina pulang berusaha pulang. Nah, diusaha pulang kayak itu pulang pandangannya. Nah, kenapa pandangannya diusaha tadi teteh? Ratan berdagang. Nah, ini ratan berdagang lah. Nih, nah rancak nih ratan kabun aja harus dikisahkan. Berdagang pulang. Mau kabun aja harus dia contohnya. Nya berdagang pulang. Nah, namun di kantor sabar dulu kena waktunya. Nah, ratan berdagang tak. Ayu ya. Rajaki itu gaib. Rajaki gaib. Kadada nang tahu di masalah rajaki itu isuk atau sekarang ada nang tahu. Nah, selain pada Allah Ta'ala nang tahu, dan kadada nang memberi rajaki tadi, kada lain nang memberi rejeki tadi selain pada Allah Ta'ala. Nah, biar pian kajahakan tadi barangnya baik bagus. Nah, cara bahasa kita rancak dicari orang bahasanya nih. Nah, lamun Allah kada mahandaki kita kada hasil, biar kemana tetap kada hasil. Nah, tetap pada hasil. Nah, tapi biar uyuh. Nah, bahasanya nih barangnya kurang bagus. Nah, kurang dikeminati orang bahasanya nih. Nah, lamun Allah nang mahendaki lakas payu. Nah, itu. Kenapa? Karena nang memberi rezeki Allah Ta'ala. Nah, bukan makhluknya. Dagangan, tempat dagangan kita beusahanya, manusia nang manukarnya itu sarana alatnya. Nah, itu nang disebut syara'nya. Jelas. Nah, itu tah. Nah, dan rajaki tadi kada betampat. Kalau pangtampatnya di pasar kada ada. Atau di hutan kada jua. Nah, atau tempat di ibadah kada jua. Nah, dimanapun inya kehendaki di situ ada rezeki. Jadi kada mutlak. Nah, bahan ini aja. Mendi pasarnya ini kada betahan bang ya. Kira-kira lakas bener payunya. Nah, maka berdagangan di muka rumah. Namun kayak itu dia baik kita begawi di pasar aja. Kira-kira maginnya orangnya tak banyak. Di muka rumah payu sudah.
Nah, berpindah ke pasar kurang payu. Kenapa? Maka banyak. Nah di situ kitanya tadi karena beluman ada perintah harus berpindah kita karena nafsu kita. Artinya apa? Karena pingkutan kita pasar tadi nang maulah rame tempatnya. Allah lihat takkan timbul rame apa di rumah daripada di pasar. Supaya apa? Supaya kita paham bahwasanya tempat tadi itu sarananya aja. Aku juga ya Allah Ta'ala nama beri rezeki. Lamun apa kita ke depan. Ada juga pulang bayar di rumah biasa aja, bawa ke pasar makin rame ada juga. Tapi itu kebiasaan. Artinya semuanya itu kada lain dari Allah. Itu dulu pingkuti. Kenapa? Karena rezeki itu gaib. Artinya apa? Kada nampak. Orang berdagangan nampaklah rezekinya. Kada nampak. Kada tahu lagi kita. Kada tahu lagi payu kada tahu lagi kita. Tuh gaib. Tapi napa? Jelas kelihatan dagangannya ada, nang berdagang ada, nang manukar banyak dan orangnya banyak dan tampaknya ramenya di situ. Itu aja nang kuat maulah keyakinan. Pingkut ini nama ulah keyakinan. Itu dah. Poinnya di situ dah. Lamun piannya tadi yakin aja, percaya aja lawan Allah. Bahasanya tanpa di pasar pun jadi aja juga rame aja juga. Kenapa? Karena Allah yang memberi rezeki dari asal pian yakin lawan Allah. Itu dah. Asal pian yakin lawan Allah kita maksudnya. Kada paham bipaja masih janin ini. Hanya anak ulun bawai supaya napa main di kelakuan dari titik. Hendak benar supaya napa supaya dapat sebertahan tuh hendak benar manuakan. Ada jeneng bucap kurang paham mulun bipajan itu tadi. Tarusakan kisah pasar tadi supaya jantan hijab dahulu. Ayo ya. Ada nang bucap dah. Jadi inggit yakin tuh aja ulun jelasakan dahulu kaina ento. Jadi di pasar tadi duduk mau nunggui napa? Menunggui orang menukar. Napa barang dagangan pian tadi ujar barang dagangan pian dang dulu guru lah ngerti ya kan panjang lah guru lah ujar barang dagangan pian tadi teteh aku nang payo nyepian bepingkut di situ. Aku nang payo. Lalu di situ asa gembira, asa payu tadi teteh. Di situ pingkutan kita rancak. Bisa juga ujar orang nang liwat nang banyak tadi. Aku nang tuang tukari. Ujar nang tuang nang liwat tadi teteh. Nang banyak benar nang ke pasar. Bau cap. Di situ pulang pandangan kita orangnya ramai, mesti ramai. Ujar kita pulang itu ucap pulang tempatnya, napa ucapannya? Aku tempat nang paling bagus. Tempat sini nang rancak orang mau singgah. Bepingkut pulang di situ kitanya tadi.
Nah, padahal itu tadi syaratnya dan sarananya tadi teh. Nang semuanya tatap Allah nang memberi rezeki tadi teh. Nah, jadi syarat itu tadi gawe aja piannya sesuai syaratnya. Nah, itu tapi jangan dipingkuti itu tadi. Nah, atau sampai nang berucap ujar nang harinya nih, aku nih musimnya ada penghujan. Nah, dan musimnya apa? Musim nang barang nang dicari orang, dan nang musimnya pulang harinya pas hari pasar. Nah, ini nang rame ujar harinya tadi, jangan juga dipingkut itu tadi. Nah, bisa hajari lain nang rame. Nah, tatap Allah nang memberi rezeki tadi teh. Nah, kasih toto anunya. Kenapa mati ke itu orang nang datang ke situ, amun kada Allah nang menggerakkan, kada mungkin datang. Maulah datang, dah mau. Nah, amun kada Allah nang menggerakkan. Nah, amun kada Allah nang menghendaki, udah digerakkannya kada dikehendakinya, ini menukar bergerak sampai situ inggit melihat aja barang pian tambur, barang pian tambur. Nah, jelas dah. Nah, kada dikehendakinya, kada aja barang mana kurang sip bertahan. Nah, kada jadi. Nah, berarti apa? Allah juga nang mahendaki dari itu menggerakkan ni mahendaki. Nah, imbe itu napa? Ada barangnya nang bagus nang dikehendaki, lamun kada Allah nang melihat takan nang memberitahu kada terlihat. Kitanya nang mencariakan bisa kada dapat. Apalagi orang nang menukar kada tahu sama sekali hendaknya. Iyalah. Nah, kada dapat. Datang nu Allah dua. Imbe itu pulang ada bendanya lengkap pulang sudah. Nah, orang datang ada, nanti kehendakinya ada. Nah, imbe itu napa? Nah, andaknya tahu pulang dilihat takannya sama pada melihat ini nanja penjual yang bagus. Ujar pembeli ya ini ulun cari. Nah, tadi napa? Ujar nang pembeli nih, amun kada Allah mandaki kalam kita nang bagus nang membukakan lawan hati orang tadi teteh kada mau jua jadi. Napa? Nah, kita kada mau kurang lebih. Ujar nang membeli berapa? Sekian. Kawalah kurang. Wah, kada baku kurangan lagi. Nah, kada bakurangan lagi. Umah kurang barang sedikit nah potong akan barang harganya. Cari jekam di lain menang ada nih, mereka ada di sini. Wah, dia pembeli ini bepala banget. Bayar barang sebuting itu sombong banget. Pasar kada sebuting ini di lain nanti ya. Non juga sama pada pengarasan ini nangaleh. Tuang jual pengarasan nama nukar pengarasan kada hakun kalah. Nah, amun hakun seitu jadi kada hakun kada jadi dasar kada jadi ujar penjual parah bertahan. Nyen bila kada mau bakalah seiko ngaleh. Nah, datang nu Allah jua nang maulah kalam tadi. Nah, itu ta. Itu tuh jadi napa? Pintanya lawan Allah. Nah,
napa wujudnya dari makhluk nang memberi rezeki. Contohnya napa, kita diunjuki duit, lain duit nang kita makan. Coba pian paham, kita diunjuki duit, lain duit nang pian makan. Duit lah nang pian makan, kada kalah nasi kalah, nah sama itu tadi. Nah makhluk nang datang batu tukar, lain makhluk nang kita padahakan Allah, tapi nang menggerakkan, nang memperbuat itu nang dari Allah, itu bahasa. Nah lain duit nang kita makan, nasi tata. Jelaskah? Amun duit tadi nang disebut rezeki, duit itu syaratnya aja gesan kawan nukar napa nukar nang gesan makanan tadi teh. Nah kalau itu nang disebut rezekinya, sesungguhnya kertas nang kita makan panjang. Iyalah. Nah tata antum zaman bener tuh memahampian kadang ngalih lagi ileh dari Allah sama kayak itu jua barang pian tadi. Nah amun kada Allah nang melihat akan kebagusan barang piannya, nah kada ditukar orang jangan. Nah napa berartinya Allah nang bersifat keelokan di barang itu tadi teh. Nah bukan barang itu nang hibat tadi, tapi keelokan Allah nang maulah sehingga orang lain tadi ketujuh anak sir tadi. Jelaskah? Nah itu tah. Jadi napa? Kira-kira contoh nih tuh jelas saja tak? Pakis ala dalik. Ulun nak jelasakan behimat di jamnya pulang ini barak setengah 12 ya jua kah? Terus ke guru sedang kah? Ini cara sopir aja sidin. Nah Yohan mentongakan sedikit nih. Nah maksudnya dari lillah ialah bagi Allah atau milik Allah dan mazhar Allah subhanahu wa ta'ala. Arti mazhar Allah nya ialah kenyataan bagi adanya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah maksud dari billah dengan Allah ialah mewujud seseorang itu sebab hak Allah ta'ala. Artinya mewujud hamba ini dengan wujud Allah yang sebenarnya. Bermula makam pana ialah makam pandangan musyahadah. Tiada ada yang mewujud, hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bermula makam baka ialah makam pandangan bahwa hawiyatullah, kebersamaan dan kebesertaan Allah subhanahu wa ta'ala, dan qayyumiyahnya yakni berdiri Allah subhanahu wa ta'ala adanya mewujud pada tiap-tiap durratul wujud, yakni qaimullah pada tiap-tiap sesuatu. Nah berdirinya Allah sesuatu kaitan. Nah jadi napa pian berdagang, pian behuma, pian bakapun, pian berurusan, jangan lepas itu tadi teh, semuanya Allah ngatong atur. Nah napa luarnya tetap aja jangan disambat di ngaran pulan bin pulan. Nah Bamang Bangaran Udin, Allah, no, Udin ini pembila Bangaran Tuhan. Nah, jangan itu tatap aja. Nah, ini kadang amun Allah nama hendaki ini itu mau kada mau jadi ya izinnya nih itu tak keluar. Jangan disambat nih tuh di dalam aja. Ini mentang sudut pandangannya lawan Allah, sampai keluar pandirinya Allah aja. Ini nangaleh lalu bisa tersalah di dalam kayak itu sudut pandang luarnya tatap kayak biasanya. Nah kayak itu tuh. Nah jadi
jadi nyaman piannya. Jadi kena apa? Ada yang sulit berdoa. Jadi doa tuh kada balapasan kitanya. Lawan Allah Ta'ala tuh kada balapasan jadinya. Terus saja dalam hati itu berjalan aja. Jadi kayak berdialog cak bahasa kita kayak bepan. Nah, bila sudah pian kawah itu melihat pian kena. Napa melihat nang Allah nampakakan kebesaran dan kemuliaannya nang dalam gawian piannya. Jangan piannya bakal kuharat Allah nahar jelas. Nah itu mudah-mudahan terasa. Nah supaya kuat keyakinan dah. Nah, insyaallah sambungannya bermula makam tajalli dan zuhur tersimpun dari kalimat ini.